Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Meitei hon agam u ahin kihet chen pan uve ti hi hin sei u hitin. Masanga Kuki, Meitei, Naga akichen khom lai a chu a map jong chu ga ve leu chun hichi tobang hi ahin, ti chu Manipur ti a hi ana kiminvo a, mun jat chom chom a hi, Manipur gam sunga cheng Kuki hihen, Naga hihen, Meitei hijongle, hichi ho jouse kiloikhom a chu Manipur ana kiform a, hita chu Manipur hi ana hing ahin, ahinla tua hi agam sung uva Kuki deldoh ding ti a hi pan ahin lah uva, phaitol sunga nasatah a mi tampi ihin thapeh uva, tu chunga damsel a eihon ikivuidoh tauvin. Hichi ho ahin tha uva hi amahon jong amasang uva hi itobang hung lhung ding ham ahilou vaile, tua kachen khompi ho kasuh genthei ahile kei ichan geiya kagenthei ding ham ti helou hela, ana kimoh son uva, population ho avet uva ahile amaho hin ahi kahi tam ti a hi pan ana lah jeh uva, agam u hi ahiloule amel u hi ana kihet chen pouvin, tu chunga ihin suh lunghan phat uva, eiho decision jong hi hoitah a ve leu hen. Tu chan geiya hi aneo pen a pat a alen chan gei kidong jongle Meitei government noiya ka um talou ding ahi ti hi ipanmun u ahi soh kei ding katahsan in, hichi ihin phin lunghan phat uva hi tua hi agam u hi iti ham ti hi ahin kihet uve ti hi imu ahin, amasapen a chu eiho sunga panla ho, CoTU hihen ahiloule Kuki Inpi hihen, ITLF hijongle kipah thu isei u hintin, ajeh chu amahon inampiu hi organize hoitah a ina bolpeh dau hen lang hile, hichi chan gei hi ilhun lou diu ahin, ahinla tua hi CoTU ahin, ITLF ahin, hoitah a pan ilauvin, muntina hi announcement ho jong ibol tauvin, Meitei hon itupna le anikho aphat tep ho hi asuhbulhit theilouna ding teuva hi eihon jong pan ilah uva, igam sung uva hi Meitei kiti mong mong hung lut theilou dinga hi thuphon inei khum u ahitan, hijeh a chu amahon jong tua alungtup ho hi nomtah a bol theina dinga hi tohgon nasatah a anei uva, center langa jong hi kiphinna aga nei u ahin, ahinla janhi lah a thu hung kithang khat chu ihet diu ahin, center government a kona thuphon hung umna chu eihon condemn ibol uvin, inoppeh louna ho phondohna inei uva itin u ahitan, tua hi ga ve leu hen, Meitei ho hichi lai lah a kona hi akipan uvin, Kangpokpi lang ahin jon uvin ahile, hichi lai lah a hi akitang den uvin, lut theilouvin akinungle uve. Ahilou vaile ahung lut sun jong chu Milong ho tilouva hi Meitei ho koima ahung lut ngam tapoi ti ahin, langkhat langa lhei kit uva ahile Bishnupur khel theilouva ahita chu Kangvai hung lut thei talouva, kitang den a agari u ho jong kinungle kit u ahitan, aga hisap uva ahile amaho lunggel a chu masang banga chapang kichepna ahilou vaile chapang kinah banga chu chomkhat ga kinah a thakhat na dam kit jeng ding ti banga hi agel u ham le kahepon, hita pan ana lah ho chu tua hi abulhin lou phat na chu, abul a ahung kipat nauva chomcha aga lhei u le agam sung u kichai ta, langkhat na lhei u le langkhat jong hita chu agam sung u kichai peipei jeng, neo asah mong mong u ahitan, hijeh a chu hichi vang hi thil dih ahi tapoi ti ahi, nasatah a tua hi CM pa koma kiphin ding dan ho jong hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin, iti kiphin u jongle eiho idindet nauva, tua hi Meitei toh kicheng khom taponte, Meitei thunoiya kikun taponte ti ahi, hoitah a ipan uva ahile Meitei ho hin aneh u hi hung sang deu deu nalai ding ahi. Tu chunga hichea agam u alet aneo ahetdoh u hi imacha hi nailou ahi. Hiche sanga genthei jo ahi hung um nalai diu ahi. Ajeh chu gamsunga chu chenna ding mun, nehna ding mun aum mana chu kilungmong jeng theilou ahi. Hichea hi, agamsunga ichen a, i um a ahile, neh ding jong hung darkar ahin, tichu hung poimo ahin, don ding jong hung poimo ahin, hiche ho jouse jong hi tua hi ahin het nalai diu ahi ti chu iga kiseipeh nom uvin, amasapen a, eima Kuki nam sunga nam sepai hangsan tahtah ho, volunteer ho, dam hen lang, daikai hen lang, nisa jongle lungngam tah a ipan uva, inam mipi venbit theina ding le gam tummu theina dinga, hiche borderline a pang ho jouse chunga, avelin kipah thu kahin seiyin, nabonchauvin, Christmas chibai jong kahin bol kit in ahi. Tunia jong chu video tampi jong akimun, kipah aumin, alangkhat a, aphatlouna tampi jong aum thou nai ahinla, kipah vetsahna, eima Christian te a dinga ni thupi pen khat ahi jeh a chu, hiche ho ahin bol u jong hin tin, alangkhat a chu mi khenkhat chun phatah tah a hin bol ho loi jong aumin, hi tunia video hin bol a ahilou vaile, aumna mun cheh uva kum thah, Christmas chibai hin bol ho jouse nabonchauvin kahin le bol kit in ahi. Ken jong Kuki channel mangcha a nabonchauva Christmas chibai kahin bol in, tuni hi lhunkim ni ahitan, mi khenkhat chun sa jong ineh maithei u ahitan. Ahile tunia hi point ni bou gasei u hite neocha. Hetthem nadiuva hichea hi point ni kahin lhengdoh in hiche gaveu hitin. Gamtum imu tengule ti ahin, Meitei agenthei ding dan ti hi ahin. Hichea hi sub point a hi gave leu hen, point khatna a hi thingman eipeh diu ahi. Tuletu a hi Manipur gamsunga Meitei area sunga um ho hin athing ho hi kum ijat tah ati diu ham, tuletu a alona sung uva thing ho hi kum 3 jong ati lou diu ahi. Hichea hi thing hung hah ding ahi. Hiche tengle chun gas mang u hen, ipi mang jongle thing bei a kikhosa theilou ahi. Insah ding hihen, meiti ding hihen, ipi chu hijongle thing bei a hi mihem kikhosa theilou ahin, Pathen in ijah diuva asem nature khat ahin. Hijeh a chu thing jong hi eiho gam a tilouva hi alah theilou diu ahi. Tunia jong chu thing lhoh dinga hi Arambai ho ijat ham khat hi akitol uvin, ahinla army hon alampiu ana tinpeh uvin, hijeh a chu thing asat thei tapouve ti ahin, hijeh a chu CM pa ichan ham khat a a-oimona ho jong mu ahin, anina a hi gave leu hen tui, tua hi aphat hung kipan ding chu, kho hung khal ding, kho ahung khal a go ahung juh lou tengle hin, thinglhanga kona tui hung long ho tilouva hi, amahon tui lahna ding hi ahet kit lou diu ahin, gamtum hung kimu dihdih le, hiche ho jouse hi tax pelouva ipeh lou diu ahin, hijeh a chu hiche tui man a jong hi ichan ham khat ithu ahung letna ding ahilou vaile, tax eihin peh kit nalai diu ahin. Tua hi agam u iti ham ti bou hi ahin het u ahin, thing koi gam a um ham, ahiloule tui koi gam a um ham ti jong hi ahin het nalai diu ahi ti chu hichea iga sei u ahin, alina a hi ahile alamlhah nau, lamlen man ho jong hi apeh diu ahi. Apeh louva ahile chun lam kimoh lhahsah lou ding ahin, ti chu lam kimoh jotsah lou ding ahin. Tua jong hi Manipur a ina chen lai uva, Manipur a thakhat na ina umkhom lai uva, Naga hon Nagaland gamsunga sum adon uva ahile, peh lou theilou chu, ajeh chu amaho gamsung kiho ahin. Hita chu tax adon uva ahile, muntin check post chenga hi, entry kibol a sum adon ho jouse hi kipe ji ahin. Hiche tobanga chu Meitei gam hi eihon i um soh keiu ahin. Amahon jong itiham khat a apot diu hihen, alut diu hijongle, eiho koma tax apeh lou uva ahile chun kipotsah lou ding, kilutsah lou ding ahin. Hiche ho jong hi ahin het nalai diu ahi. Chule song kiti ho hi, gamsung uva song ijat um jongle, hiche ho jong hi kum ijat jong aneh lou diu ahi. Song bei a na ahin toh thei lou diu ahin, song ho jong hi atamjo pi thinglhanga um ahin. Eiho a dinga hi unlimited ahi, ahinla amaho dinga hi limited mong mong ahi. Hichea point li hung kikoi ho jouse hi gamtum imu teng ule, eiho a dinga tua hi imacha hi jong, hi jongle phat khat teng le eiho a dinga sum muna source hoitah khat hung hi kit ding ahi ti jong hi iga kihetsah u ahin, hijeh a chu hiche igam inam ivenbitna ho ajeh ho chu hiche ho jong hi ahi ti ahin. Tua jong hi lamlen ho tax kidon keu hitalouvin, mun jat chom chom a alamlhahna ho jong hi gave leu hen, masanga 200 mana alhunna ho hi tua hi zero khat ahap be uva 2000 a lhung u ta chu. Ti chu lamlen a ache theilou phat uva chu achunga leng u hi chu. Tunia animation khat ahin bol khat nu kavet nai le kanui lih dih chat in kanuija ahi ti chu. Phai a kona Churachandpur lhungna dinga hi bus aleng thei ho type ma ho ahin bol uva, phat khat le hiche tobang hung lhung ding ahi ti ahin vetsahna ho chu alangkhat a chu adih adih chu. Hita chu alen lou uva ahile chun, atol a ahung lhai ngei ngei uva ahile chun tax apeh diu ahin. Tua jong hi amaho hin phai a patna Mao ho chan achena ding uva jong hi ja ijat ham khat lut ahin, ahiloule Dimapur achena ding uva jong hi sang lhinglou a jong lhung thei u ahin, ahinla tua hi 2000 noi a um tapoi ti chu chunglanga kona alen tho phat uva chu aman kalgam ahitan, hijeh a chu thil ijakai hi Manipur gam sunga amaho Meitei umna sunga hi hiche sanga hi hung khohse ding, tua hi agam alet aneo hi iti ham ti bou ahin het u ahin, phat chomkhat joule tui koiya kona kila ham, thing hoiya kona kila ham, lamlen hoi koi gama kilamlha ham, ahiloule song hoiya kona kila ham ti ho jong hi ahin het nalai diu ahi ti chu hichea hi eiho a dinga iga kihetsah u ahin. Aban le hichea a topic nina a hi gave kit leu hen, aching apil in, achih apil ga amu ding ti ahin. Hiche hi avel vel a kasei jeh a hi ken kasei nom tapon, ajeh chu social media jahdan ho hi them u hite tia kana sei jing ahin, digital khang ahitan tua hi social media jahdan ithep lou uva ahile eiho a dinga boina sangtah tah hung lhung thei ahi. Tua jong hi lim video i post ho hi tu le tu a vang effect lou ding ahi, ahinla Meitei hon pan ahin lah uva, Kuki ten hiche tobang anei uve, Kuki ten hiche tobang ho hi hiche lai muna um uve ti ho hi center a complain ahin bol uva, center a kona permission ahin thum uva, center in thu ahin pe ngei ngei le hichea hi eiho chunga gihtah a thil ahung lhunna ding lampi hung um ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi kichih thei u hite tia avel avel a kana sei ahin, ahinla tua hi volunteer ho ka oimona nahi pouvin, hiche na lim, na mel ho, na video ho hi ahithei ahile kichin tup uvin, phat khat le nangho chunga thutanna hung um hen lang hile koima nahin ngoh thei lou diu ahi. Ajeh chu ei phalna bei a chu koiman lim imo kap thei lou, ei phalna bei a chu koiman video imo kap thei lou ahin. Hichea hi neokhat ikichih thei u angaiyin, ikichih thei lou uva ahile khonung teng le nang koi nahi ti chu hoitah a record akibol u ahin, hiche ho hi ichung thu ahung kitan ni hung um ding ahi. Tua hi mun jat chom chom a volunteer ho hihen, ahiloule YouTuber neocha cha ho hijongle, hichea hi video post ding ikichu tho jeng uvin, mun tina tuni seh seh a video kimu jong hi ijat ham khat ahitan, thal jat chom chom toh hung kipost jiuvin. Hiche ho hi ihin hol u hen lang le bailam tah a ihin mudoh diu ahin, phat masa a chapang ni, school chapang ni kijam a, athi ham ahing ham jong kihelou, alim background a lim ahin sem thu uva, hichea ahin holnauva jong ichan ham khat a pan ahin lah u ahin, alim jong kichih lou, koi ahi jong kihelou, nasatah a hol u ahin. Tua hi itiham khat a center in thupehna hin nei kit hen lang hile, NIA ho ahin, CBI ahin nangho nomtah a nalim namel hoitah a naso ho chu gangtah a ahin matdoh jeng theina, ahin mat tengle inampin ipohnatna sang ji ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hichea hi ipil thei u ngai ahi, ikichih thei u ngai ahi. Hijeh a chu achingin achih man akimu ding ahi ti a topic hung kikoi ahi. Meitei te hin ahithei ahile Zoramthanga ihet diu ahin, CM lui pa chu ahin Mizoram a. Ama hin ichan ham khat a ina kithopi uva, ina panpi u ahin, ahinla Meitei hon ana thoh nom pouvin, hiche kison lha henlang CM thah, election um petpet na CM thah akaina thei te dinga ti ahi. Amahon jong nasatah a pan ana la uva, CM lui pa khihna ding tete a hi pan ana la u ahin. Apan lah nau hi a success uve. Ahinla tua CM thah hung pa hi Zoramthanga sanga jong akhoh tai ti hi ahin het u ahin ti chu, tua CM thah pa jong hin ka unau ho natoh kha thei lou diu, natoh kha uva ahile gal a kona thu kahin sei talou diu ahi, keiho nasan jong kahung jao diu ahi ti chan gei a thuphon ana nei ahi jeh a chu. Tua hi amaho hin news jat chom chom a jong hi athethang uvin, YouTube dang dang a jong hi houlimnan anei uve ti jong hi mu ahin ti chu, houlimna anei u hi ipi ham tile, Zoramthanga sanga, Pu Zoramthanga sanga khoh jo khat tua hi lamkai in ahung pang tai ti ahi. Mun tina hi amaho le amaho kikah a jong hi kinelna ahilou ahile, hiche Mizoram CM jeh a jong hi ichan ham khat na amaho jong kinelna aume ti ahin. Ajeh chu eiho background a hi Mizoram apan jing jeh a jong hi Meitei hon ikichat nau jong hi ichan ham khat na sang ahi. Hiche jong hi ahithei ahile, isopi ho, eiho le eiho kikah a kivetdana thei ho, thu post ho ahilou ahile, ilunghan man ahilou ahile, ilungdei banga thil aumlou jeh a chu, khat pohnat ding ten khat hi social media a chomcha hijongle iga jih jing jiu ho hi thil i post masang uvin neokhat kigel u hitin, vel li vel thum kigel u hitin, hiche ka post na hi koimacha tongkha ponte ahilou le koimacha sukha ponte iti uva ahile bou chun post i bol ji diu ahi, khuti louva ka nop nop ka jih thei nai, kon ipi asei thei ding ham, kon iti i hetdoh ding ham ti ahi. I nop nop ma social media ho a hi thil post ho hi i bol lou diu, khat le khat kikah a kilungsetna, kihepina aum theina ding joh hi ahithei chan a hiche lang joh a hi pan la leu hen ti chu, tuni Kuki Channel mangcha ka nam mite ho kahin tepna ahin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, tua hi eiho hin Manipur gam a kona separate administration i mu uva ahile, ichan gei a eiho dinga phatchomna um am, ahilou le i zalen theina diu ichan gei a um am, ahilou le Meitei gam hoiche ti a, Kukite gam hoiche ti ham ti chu i hetthem ta diu ka tahsan in, separate administration i mu uva, ahilou le tua i kiphin uva, hahsa tah a, genthei tah a i pan ho hi aga itobang hung hi ding ham ti chu i het theina diuva tuni video hung kisem ahin, Jesu Christa tua hi Christmas hung lhung ding ahin, Jesu Christa jong chu thisan a ina lhat hih hen lang hile chun, eiho jong tuni a i damna i chan lou diu ahin, aman jong athisan ana so a, athisan a kona ina lhat u ahin, tuni a jong hi i nam sunga numei pasal um talouva, alen aneo um talouva, kum 1 na pat a kum 80 le tin, hitia chu ahinna ana chan uva, i gam i nam atuma kivaihop theina dinga thisan u ana phalna ho hi ahithei ahile hoitah in pan lau hitin, 2024 sunga jong hi vangphatna i nam sunga ahung lhun theina dinga jong hi taonan heu hitin, 2023 sunga Kuki chate chenna jouse gentheina hahsatna jeng hijongle, 2024 sung beh a hi Kuki chate chenna jouse a hi thupha, la pha ahilou vaile kipana ngen ahung sohdoh theina dinga jong hi itaonauvin ana heu ati ti chu achaina a kaga sei thei ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.